Sa surveillance videong ini, mahiling pa ang paggamit ng illegal na droga kan sarong lalaki sa loob kang harong kaini sa barangay Balongay, Calabanga, Camarines Sur. Binisto ang lalaki sa video na si Armilindo Alita Itreño, alias Toto, 44 anyos. Sa tabang kang video, matrayon po ining nadakop alas 5:43 nin hapon ka nakalis na Biyernes, Hulyo 19. Nakumpiskar sa posisyon kan suspek ang tulong heat seal transparent sa sachet, ning pigtutubudang shabu na may gabat na sarong gramo na nagkakantida nin 2,500 pesos. Kankap-kapan na kuaman sa suspek ang duwa pang heat seal transparent plastic sachet ning pigtutubudang shabu, na may gabat na 10 gramo na nagkakantida nin 30,000 pesos sa siniba pang drug paraphernalia. Sigun sa opisina kang PDEA Camarines Sur, kabali si alias Toto sa listahan kang high-value targets asin sa regional target list na pirang bulan manindang pigmanmanan. Definitely, this will disrupt the illegal drug activities in that area. Sa pagkakahuli po sa ating subject, definitely may stop po. And hopefully, it will really stop. Wala na pong iba pang newly identified drug personalities na susubok na magbenta ng illegal drug sa lugar na po ito. Napag-araman man nabakusan na sa Calabanga ang operasyon kan suspek, kundi pati naman sa kataraid na banwaan arog kang Kabusaw, Kamaligan, Tinambak, as inigwaman na report na pati sa Region 4A nag-ooperar. Sa gabos na day pa nagpupundo sa pagbabakal illegal drugs, pundo na kamo, alam naman po natin na the long arm of the law will always catch you. So, just sinasabi natin kung inaano lang to kung kailan, paano at kailan sino ang kasama ninyong mahuhuli. Sa presente, nasa kustudiya na kang PDEA Bicol ang suspek, asin maampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.